Hai dolok, hor kaham jotono no tei khabai khukbai ani channel o hani hani lamsogo jotono no. So, ani vlog no kwtal nai tongkha khe subscribe khainani ta pokdi, tei like, comment, share khainani ta pokdi. Hwnkhe tabuk hwnkhe tungmani bai kun jaga phano tongwi suk santi kwrwi khe ekdom pura twi kutungo yokjakma hai wng tongkha tungmani bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkha khe fan tola o achukjak, current bo tini phungni 9ta ni simi thangmani, hwnkhe 2ta o waisa hai khe do, hwnkhe 2ta o srapsa, 5 minute rok phai khna, hwnkhe 5 minute rok phaima pore khe taisa thango kha, thangwi nai 4ta o da bujino se phaio current. Aswk khe sini yang tini current thangwi nai disturb khaikha, phase phailiya, phase phailiya, swnam lai phuru sini yang o current. Saimanya bo jaga swnam lai, ang to saimanya, haikhe bui khuk khna o current swnam hwnwi. Hwnkhe tabuk khai mamui rok ma songnai horni banta, hwnkha khe tabuk khe horni 6:30 baji tongo, 6:30 se lai khna, saimanya 6:30, hwnkha khe ang dukano thang phuru da, hwnkhe dukano thangwi haikha, hwnkhe dukano thangwi nai manwi rok thok, sino mui chajaknai thok kwrwi kha. Hwnkhe mui chajaknai thok paito haikha, hwnkhe mui chajaknai thok tei Sprite duita, Sprite hwnkha khe biyang thangkani Sprite. Sprite hwnkha khe 20 taka dam iko. 20 taka dam Sprite paito haikha. Omse lila koto paito kwcharo da no, lila koto kwcharo hwnkha khe koto Sprite hwnkha khe paini khe rang nai riba. Bangki se tubukhaio ang dukano. Hwnkha khe ba chikon 20 taka don thaisa twi haikha bo bai kwnwi. Hwnkhe tei thok thaisa, hwnkhe thok liter kaisa jat, mui chajaknai thok sino mar khe habo. Hwnkha khe thok mui mang chajak bwla bagwi no thok mui, mane thok mui chajakma bagwi thok bisi habo ta. Hwnkha khe tai kaisa thok bwsak phurjaknai, hwnkhe tai kwtwi, wngkha cake bai tei kaisa tamjino kwtwi o cookie sai, wngkha som papsi si hai yamo. Hwnkhe amswkno paito haikha, hwnkhe bangki se twi haio, manwi twi haima bo ang hwnkha khe. Tabuk khe horni banta mamui rok ready khaina nai tongo, hwnkha khe mui hwnkha khe lubiya, alu, hwnkhe 150 no thogwi songnai, hwnkha khe naituknai vlog no paiyasak tei subscribe khainani tabuk. Tei tabuk iko lubiya tubjak, hwnkhe 150 hwnkhe tubiya kho ang, yang no kotoro se mui sainani twi haio. Tamo mo kosoni hari iko bisingo twi hamya, bisingo baksa sapuljak, hwnkhe alu kainwi kaitham twi haikhe alu bo sujakya kho. Tabuk mono sainai twlangnai, hwnkha khe tai 150 rok bo saijaknai tongkho, 150 hwnkhe nok ganti o, hwnkhe tungphla hwnwi se nok ganti sayawi ang nok kotoro fan tola hainai sainani. Hwnkhe mono sai paigena kusuka. Tabuk khe ang jotono saplai rwbaikha, hwnkha khe nuknai ko tam tam tong lubiya, 150, alu, aswkno omono thogwi songwi. Bwtwi risi mankha. Oro khe khamnai se. Aro da. Aro munsuya kha. Hwnkhe mui tong boksajak hwnkha khe mui mung bai kha hwnkha tei mungsa kam tongphani ri sumnani hwnkha khe. Ang nokno ani je silai machine phunukmani, ang bai ang tabuk swrwng tongo ri sumnani hwnkhe tini kaki ano bini rignai kwtal mane wngkha ma subjakya kho ta hwnkhe amono sumnani rwphai wngkha khe amo tini subwi bono khwnama rohor hwnkhe ba sub naigena tini bahai wngno hwnkha khe ang tabuk swrwngwi tongo emne ri kichik rokni se swkang ma swrwngo hwnkhe ang bo waisa phano silai machine rok subjakya kho chwrai phasini hwnkha khe tabukno first time swrwngna hwnwi ang silai machine paimani ba try khai tongo, ri kichik michik bai try khai tongo ta. The next morning. Tabuk khai phungo mogodam rukmani chai tonglaio. Ang chai tongo, amo songto chaya kho, hwnkhe kwchani mogodam khe naigiri tamung thangkha mo. A mogodam kaisa hwnkhe bahan se kwrwi, amo kun se bahan se kwrwi kha aro. Hwnkhe ama mogodam paito haimani, amono chanani hinwi rugwi rimani. Ang khe chai tongo, amo song chaya kho. Hwnkhe phungni omo hwnkhe to mamui mui song tongo ang, ganglano alu bai berem bwtwi khaina hinwi nai khairwmani, hwnkha khe thoka, onek thoka gangla, wngkha khap khaya, berem bwtwi khaimani ekdom thoksuka, hwnkha khe mono tini phungni mai mui rok ta, tini phungni banta mai khe omo bai chasinai.